La terapia craneosacral combina de manera excelente con osteopatía y yoga para tratar problemas como el bruxismo, que a menudo produce acúfenos tan molestos y ciertamente habituales en nuestros días. Bruxismo es la denominación para una parafunción de la mandíbula que consiste en apretar los dientes de manera inconsciente. Es como un hábito nocivo que dejamos que se vaya creando en nosotros y que tiene consecuencias varias. Los efectos más importantes de esta parafunción incluirán problemas de desgaste de las piezas dentales, disfunciones en la ATM, dolores faciales, problemas de descanso y acúfenos. Bruxismo es una patología que obedece a diversos factores, entre ellos una mala oclusión dental, alteraciones posturales, etc., sin olvidar un gran componente emocional que se activa sobre todo en situaciones de estrés. Es conveniente, por tanto, actuar desde diversas técnicas que puedan conjuntarse para tratar el problema. Desde la osteopatía se pueden observar y corregir la relación postural de cabeza y cervicales, la posición de la mandíbula respecto a cabeza y cuello, la musculatura supra e inframandibular, así como la musculatura masticatoria. Utilizando técnicas de craneosacral, será importante el trabajo que se realice sobre la articulación temporomandibular, ATM, los maseteros, temporales y pterigoideos. Es un trabajo sutil de gran eficacia que libera tensiones y consigue el reequilibrio de toda la zona. Si a esto añadimos técnicas de conciencia corporal, mindfulness, para conocer y regular nuestra respiración, logrando la calma necesaria para bajar el nivel de estrés, habremos logrado un cuadro de tratamiento que seguramente llevará al paciente a una notable mejoría, un mejor descanso e incluso a no necesitar la típica férula que habitualmente se prescribe para casos de bruxismo. Es importante también que tomemos ciertos hábitos y que aprendamos a realizar ejercicios de yoga facial, pranayamas, con los que finalmente se conseguirá una excelente recuperación del problema.